Glas ass net einfach ze erklären. Déi meescht gesi Glas an si sinn sech guer net bewosst, datt iwwerhaapt Glas do ass. Si hunn e Brëll op, si kucken all Dag duerch e Glas, si mierken et guer net méi. Si drénken aus engem Glas, si hunn eng Fënster, déi aus Glas, et gëtt guer net gemierkt an et mierkt ee guer net, datt datt dat esou eng fantastesch Matière ka sinn, wat een alles mat Glas ka maachen. Et ass, et ass. Unique, hein, dat ass Magic, dat ass eppes, heiansdo ass et onbegräiflech, hein, et ass och e Phänomen am gewësse Sënn, hein, do si, do komme Saache vir, déi wëssenschaftlech net erklärbar sinn, hein. An dat ass eben dat, wat eis, so d'Sänger an ech, meng Fra, wat eis dorunner faszinéiert, hein, haaptsächlech an an der, an der Fusioun, wenn e Glas elo schmëlzt, hein, am kale Glas schneiden et, mee trotzdeem, heiansdo schneiden et, Sou kann ee sou gutt schneiden wéi ee wëllt, op enker awer geet de Schnatt an eng aner Richtung wéi ee wollt a wéi een et geschnidden huet. Ass e Feeler am Glas? Ass eng Spannung am Glas? Wat ass dran? D'Glas huet een eegent Liewen. Glas ass esou der Matière, wann ee mat waarmem Glas schafft, ass et wéi wann ee Schach spillt. Ee Beispill ze ginn, Du méchs een Zuch an d'Glas mécht ee Géigenzuch. Oh, an deen iwwerleet et. Et ass net esou direkt eng Spontanitéit, mee et ass ee Spill, Glas an An ech, e Glas 100 Prozent ze kontrolléieren, dat ass, dat ass net méiglech. Do kann ee mer soen, wat e wëll, mee et ass ëmmer, wann ee e Glas mécht, sief datt een, ech weess net, jorelaang an deem Job, mee wann ee Glas da mat der Hand mécht, handgemeet, et ass ëmmer een eenzelen Objet. Also dat, an dat ass jo dat Faszinant dorunner, an där Matière, datt een net, Zweemol dat nämmlecht ka man, dass et ëmmer eppes aneschtes gëtt. Obschonn dass et nämmlecht aus, mee et ass awer ëmmer eppes anescht. Et ass ëmmer iergendeen anert Liewen dran. Et ass eng Matière zwëschent Raum an Zäit. Et ass all déi gewëssen Elementer, déi eng eng Roll am Glas spillen, wou mer, wéi se mer haut mol gewisen hunn, wou mer Holz mat dran hunn. Et ass Sand, mir brauchen Holz, mir brauche Sand, mir brauchen Elektresch, mir brauche Feier, Hëtz. Ech mengen, dat ass och wéi Mënschen, mir sinn alleguer verschidden. Du gees bei deen, hein, eng Reaktioun, e Gefill ass anescht wéi bei deem, hein. Et ass bei kengem, wou een iergendwéi den nämmlecht wéi, et ass ëmmer, et ass ëmmer eppes aneschtes, hein. An, an ech mengen, dat, dat, dat mécht, dat mécht et interessant, dat mécht d'Liewen och interessant, hein, wann s de esou vill Saachen erliefs, du, du gees an d'Vakanz, du gees an e Musée, du gees egal wou, et ass ëmmer eppes wat Neies op dech kënnt, wou s de eppes Neies, du kanns eppes honnertmol kucken, mee Dat ass ëmmer eppes aneschtes, dat ass jo ni, ni dat, du gesäis jo ni, dat ass ni dat nämmlecht. Schéin, dat ass esou eng Saach, et sinn, ech héieren dat esou vu Leit och, déi soen, oh déi do ass net schéin, oh déi Fuerf do, déi gefält, dat ass awer keng schéi Fuerf. Et gëtt keng elle Fuerf, hein, dat ass, dat gëtt et jo net, hein. Wat heescht gefalen, hein? Ech mengen, deemno wéi een eng Kompositioun mécht, deemno wéi een déi Fuerwen zesummesetzt, Sinn se alleguer schéin, he? An genau esou mat engem Vitrail, he? Ech mengen, et kann ee soen, et kann engem, et gefält engem, et gefält net, mee et kann een net soen, schéin oder net schéin, he? An dat ass och ganz vill, esou vill an der Konscht, dat do gefält mer, jo. Ech mengen, dee gréisste Blödsinn kann engem gefalen. Dat huet näischt mat schéin sinn oder méi schéin ze sinn oder manner schéin oder dat ass einfach d'Inspiratioun wéi an do muss jiddweree selwer wëssen, wat fir eng Richtung dass e geet, wat fir eng Matière hien am beschte. Mee dat ass e gewësse Feeling, dat ass schwéier dat auszedrécken. Ech mengen iwwerhaapt am Glas, et ass schwéier doriwwer ze schwätzen. Ok, elo kënnt een elo mat mat sinn der vill déi mat esou komplizéierte philosophesche Wierder ronderëm Geheien an hei an do, also dee ganze Buch an dann da huele se eng ronn Kugel Glas, geheien se op de Buedem, ass gebrach an dat ass dann d'Konscht. An dann schreiwen se 20, 30 Säiten iwwer hir Philosophie vum Universum, ech weess vun hei a vun do. Ech soen, Hei Jong, weis mir wat s de kanns. Ee Buch kann ech och schreiwen, do muss ech guer näischt vu Glas kennen, verstees de. Ech ginn an d'Geschäft, ech kaf mer ee Glas, an da stellen ech et op den Dësch an da schreiwen ech ee Buch vun 200 Säiten do drin. Dat kanns de maachen am Glas, ne. An da soe vill Leit, Oh, dat doten, mä fantastesch, ass dat doten een Artiste, ee Kënschtler, hein, ne. An da vill, vill Blablabla. An ech mengen, am Glas soll een do net ze vill Wierder gebrauchen, et soll een einfach mat dir, mat dir schaffen a weisen, hei, dat ass dat.